Yawng a matu ngwi pyaw hkungga ra mai ai, chyoi pra ai masa laban nhtoi rai u ga ngu nna, shawng nnan anhte hpe e yubak ngarai hkat tsin-yam tsindam ra na, madin kasa kaw nna, hkye mu ai hkrang shaw la, anhte a singhkawng sa lam hpe e jasan jaseng ya rai nna, anhte hpe e shi a kasha tai lu na ahkang aya du hkra shagrau matsaw rai nna hpe e, sumsing a sali wunli hpe du hkra hkam la lu na matu, dai chyeju hte mai kaja lam hte rai nna, shani shagu na singhkawng sa lam hta bung hkrup ai htani htana asak a hkrun lam hta e, lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai hpe, tsawra ai nu wa ni, anhte Myen mungdan kaw e nga pra wa ai Hkristan ni a na matu gaw, July shata 13 ya ngu ai nhtoi gaw grai rai nna, anhte a matsing sha rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ra na aten rai nga ai. Lai wa sai, shaning 200 jan, 1813 ning, July shata 13 ya shani gaw, ningsin ningmun kaw e nga pra nga ai anhte Myen mung masha ni hpang de e, dai Karai Kasang a na tsawra myit dandawng ai Hkristu a na kabu gara shiga hpe e, Sara kaba Yuda dan la sa ya ai marang e, shi shawng nnan Myen mungdan na lamu ga hpe sa kadye ai nhtoi mung rai nga ma ai hpe. Dai nhtoi hpe anhte a matsing sha rai nna, Sara kaba Yuda dan masat laban ngu ai hku nna, shaning shagu anhte July shata 13 ya shani hte ni hkyep dik htum ai chyoi pra ai masa laban nhtoi hpe Sara kaba Yuda dan masat nhtoi ngu nna, anhte nawku daw jau hte rai nna, Sara kaba Yuda dan hpe e jai lang wa ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn, anhte shi gat hkai dat ai mungga ningli hta e galu kaba wa ai Myen mungdan masha ni hku nna, Sara kaba shi a na prat lai hkra, shi a prat ladaw ting hta mungkan ga ntsa htum hkra rai nna, sadi dung let nawng jau wa ai makam ningli hpe mung anhte matut nna hkam zing ai hte rai nna, shi zawn rai nna Hkristu hta e Karai Kasang ndat da ahkying aten du hkra na sadi dung lu ai hpung masha ni tai lu na matu, anhte dai nhtoi hpe myit galaw nga ai rai nga ma ai hpe. Dai rai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, kamsham ai hta sadi dung ai lam ngu nna ga baw jaw nna yu ai hpe. Tsawra ai nu wa ni, anhte mungkan ga ntsa na madin masa, machye machyam, arawng aya, pyaw hpa lyen hpa, dai hta grau nna, anhte hpe hkrit shama nga mungkan a na ru yak tsin-yam ai kata hta e, kalang lang anhte a na makam ni ngang na gaw galaw singga, kanu kani byawng let de za wa chye ai madin masa lam ni kai na pru ai e. Timung, Chyum laika hta anhte hpe sharin ya nga lam ni hta e, si hkra maju jung nga u nga hpe law law lang tsun ai, jahtum du hkra sadi dung ai ni a lam hpe jahta. Dai ni hpe e, jahtum na aten hta e, Karai Kasang gaw bawp hkalum la hta sha n ga, shagrau na, shagrau na ngu ai hpaw hte shagrau na, htani htana asak hte seng ai, dai hta grau na, dai hta kapyawn ai sumsing a sali wunli hte rau rai nna, anhte hpe e lum la na matu jin nga ai lam hpe e, chyoi pra ai mungga hta e, anhte law law lang, anhte na ga sa gaw hte. Sara kaba Yuda dan masat nhtoi re ai majaw e, anhte 101 lang ting ga hkra na ga na re ai. Shaning shagu anhte madat ga gaw chye, nawku jawng chye sa wa ai aten ladaw kaw na grau na anhte generation e ga i, July shata du shagu, ndai 13 ya hte ni ai laban hta e nawku jawng sa hkrup ai rai majaw, ga shawng ngai nga yang gaw, asak tai di nga yang gaw, 44 ning ngu ai de gale sai. Ya gaw, 44 ning kaw na, nau n chye na she 10 ning daw hpe e shaw kau tim wa naw, n law htum sha gaw, 34 ning daram, 34 lam daram gaw, ndai shi hta nawku jawng sa ang na sara kaba na lam hpe na ga timung, anhte law law lang malap kaw de n mu nga chye re majaw, malap mat ai ni a matu nang hta hpa ra hku na, nu wa ni hpe laning gun atsam jaw mayu re. Sara kaba Yuda dan hpe e, 1788 ning, August shata taw 9 ya shani hta e, ndai Malden ngu ai Massachusetts mungdaw na kahtawng machyi sha law langai mi kaw e shangai chyinghkai wa re. Shi kanu kawa ni manu mana rai nna Karai Kasang hpe e hkap la kamsham ai, hpaji chye ai ndai htinggaw kaw na, nta kaw na shi shangai chyinghkai rat ra wa wa rai nga mu ai. Dai rai majaw, sara kaba hku na gaw, shi asak aprat ram wa ahkying aten hta, asak 16 ning ram du ai aten hta e, shi ya dai ni na aten hta Brown University nga i, America mungdan hta Ivy League ngu ai dap su ni nga, woi, chyaloi nhtoi kaw na nga nna, dai ni hkra rai na masha manu kaba hkungga, Ivy League ngu ai dap su ni a jahpan hta e, ya dai ni na Brown University sara kaba lung wa jawng kau ai re ai. Dai hta e shi asak 19 ning daram ai shi jawng ngut mat sai. Gade daram ram ai ni gaw valedictorian ngu gaw, Dai shaning hta jawng ngut ai jawng ma ni law dik ai kaw na, nambat langai hte awng ai ni hpe gaw valedictorian nga na i, dai hku na shagrau hta sara kaba, shi awng pru ai jawng shaning hta e shi dai tsam hte awng wa re ai. Dai hku rai na nga wa ten hta e, ndai asak 19 ning daram hta shi gaw, dai ten hta num ma ni gaw hpaji sharin a hkang nau n lu ai. Dai ten hta shi gaw ndai English grammar laika hku tsun ai ni hpe textbook madang hpe shi galaw madang rai, asak 20 ning wa garai n du shi ai ten hta, tinsha hte sat ai shi manu ka ning tawn ai hte rai na, dai hku rai na masha hpe shalat jahpan ai lam hpe shi galaw re ai. Dai zawn rai nga ten hta e, maga mi de hpaji hpara hta grai ning tawn ai sha n rai. Mungkan na agung alau lam lama mi hta sara kaba na, ndai asak aprat gaw dai de kanaw. Dai gaw shi kadai de hkrum a ta nga yang, Jacob Eames ngu ai masha langai mi hte shi sak hkrum ai, jawng lu ma na. Jacob Eames gaw ndai deist ngu ai e, Pyinntit philosopher ni hku na shapraw dat ai, ndai philosophy hta e hkan ai, dai gaw garai kata rai nga. Dinghta mungkan ga ntsa hpe e hpan kajang dang wang nga hku gaw, dai hkai nau mai byin ai lam hte re. Shi chyu shi byin wa lam hta e Karai Kasang ngu ai shara hpe shamat ai myit sawn hpaji langai mi rai. Dai hta e shi manu maka rai na, class ni ngut ai hpang hta e, shanhte gaw ya dai ga mung i jawng lu jang, ya taksu sa wa na nye sha kaw na nga ni, club ni amyu myu nga ai. Dai zawn dai hta shi gaw dai club kaw shang lawm hkrup ai nna, shi a na sumgawm sa lam hta garai kata maga de shi tawm ya mi hku na nawng mat ai re. Mau na zawn rai gaw, sara kaba Yuda dan garai kata tawm ya mi byin ga, anhte hpe sasana galaw wa sara kaba Paula Hanson, shi a na tawm ya mi ladaw hta e, dai ten hta manu ka mying gumhkawng ai philosophy rai nga ai gaw, sara kaba Paula Hanson nang Sweden kaw na nang Omaha, Nebraska de e, dai de wa Oakland kaw wa nga ai ten hta, jawng lung ai ten hta, shi tawm ya mi rai nga yawng hkra, ya sara kaba Yuda dan rai nga, shi a na sumgawm sa lam hta Karai Kasang hpe ningdang kau nna, garai kata maga de shi sa kau, Karai Kasang n nga. Dum nta masha ni a matu zawn na myit n pyaw hpa rai nga. Mi tsun ai hte maren jawng ngut wa ai hta shi mi tsun ai, sharin shara bungli hpe shi galaw na matu lata la ai. Dai zawn rai nga ai hta, lani mi na nhtoi hta e, shi hkrun lam hkawm rai ai hta e, hpringsa sara langai mi kaw e, wa manam ai manam jaw in langai mi kaw shi wa manam rai ai hta e, hkrun lam mung rai hku ai shana rai timung, shi makau gawp kaw na, tsawmra na lahta de si machyi madai taw nga ai nsen hpe shi, dai wa di na tsawm hpring sa la na she ngu yang wa, dai hpung gawp kaw na i manu maka si machyi madai taw ai nsen, nau dingsa majaw shana tup wa chyu yup ai e, nau hku ai majaw, hkoi hkoi wa mahka hta shi dai nyet nga na lu yup nga. Hpang jahpaw shi rawt wa na hkrun lam bai madup na re ngu na, dai inn kaw na shi check out galaw na hte hpa ai. Ka, shi tsun ai, i mana gaw, dai pu ni na hkring la na she gaw, dai prat gaw gumra leng hte naw hkawm ra prat rai nga i, gade pu ba na gaw hkrun lam galu gat gaw. Dai pu ba na hkring na she ngu yang gaw, nye gawk nkau kaw na wa, tsawmra machyi sa mai law, manu maka madai ai nsen hpe ngai nga ai, ngu na, i, ya daw wa gara hku rai sai, wunli n chye sai law ngu yang, dai inn madu wa tsun ai, dai wa mana n nga mat sai gaw, dai wa si mat sai, lu doi wa sai. Kaning san ai wa re ta, gara kaw na wa re ta, ngu na tsun dat yang e, dai shi hte rau jawng lu mana, mying chyawm ai gaw Jacob Eames da nga na yu dat yang e, kajawng kaja nna dai moi mang hpe sa yu dat yang e, shi hpe e, garai kata ai lam hta e, manu maka lam woi ning shawng wa, shi manam Jacob Eames rai taw nga. Shi manu maka kajawng. Dai shana e Jacob Eames madai machyi hta e manu maka lam n hku ai zawn nga i, asin chyip mak hte rai nga law, ya ngai garai sa wa na mung n chye, ngai hpe sa woi la masha ni mung nga masai law nga di na, manu maka rai na hkrit kajawng ai, lam tam n mu ai zawn nga nna, shi a asak wenyi dinghta kaw na htum mat ai hpe shi wa mu kajawng. Dai shaloi shi sumgawm sa lam hpe mu wa, ngai kam hpa lai wa, nye manam Jacob Eames. Shi gun doi wa na aten hta, galaw kanang ga sa wa na ba naw, lam n hku zawn nga, si madai wa zawn nga na, lani mi na nhtoi hta ngai na sumgawm sa lam dinghta ngu ai aten na ladaw gu wa aten hta, ngai kaning rai na rai ta? Dai shaloi she shi kajawng kaja rai di na, hput di ai, akyu hpyi la hkra rai na, shi a asak hkrung sa lam hpe shi kaji kawoi kanu kawa ni tsun lai wa ai, jahtum chyalai na zaw nawng zaw wa up ai hpan wa ningsang chye wa ning jang, Karai Kasang hta e alang bai shi nhtang wa ai. Dai rai majaw, shi a na prat ladaw hta e, shi a na mungkan ga na rawt jat galu kaba lam hpe shi tam taw nga ai hpe hkra ra hpyi kawt dau da nna, dai ni na aten hta nawk nga taw nga i, Andover Theological Seminary de shi sa mat ai. Shi sa ai aten hta e, shi a na sumgawm sa lam asak 20 ning ram sha taw re i. Dai gaw shi asak 24 ning, 23 ning, 24 ning ram gaw shi jawng ngut na rai na, Shi gaw manu maka ning tawn ai rai majaw, Doctor of Literature hpaji ni hpe shi sharin la, dai majaw, sara kaba Yuda ta na gaw shi language hpe manu maka kaja rai majaw, anhte dai ni Myen mung masha ni lang taw nga ndai Myen Chyum Laika hpe gaw, direct original Hebre hte Greek kaw na shi byan ai rai nga. King James hkan na hpa hkan na shi la na byan ai, shi original language kaw na na, Helata bada saga i, Hebre hte Helata bada saga ma, တိုက်ရိုက်ပြန်ဆိုထားသော အသက်ရှင်သော ထာဝရဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တရားကို nga hkra nna shi galaw dat ai. Manu maka ra ma, dai majaw shi jawng ngut ai hpang hta e, mama anhte shi hkungran la rai nna, asak 24 ni hta naw rai shi, dai aten hta shi, dai aten hta e Myen mungdan maga de e hkungran rawt. Shi a na sumnawm sa jawng ngut la hpang, shi gaw hka lakrit hpung congregational list kaw na rai nna, rai gaw, dai aten hta e shanhte zawn na asak aprat naw ram taw nga ai, Chyum jawng ngut gaw na, mungkan gaw dam lada hte rai na, dai aten gaw i British nga, Spain ni nga, Portuguese ni nga, mung maden ai ladat rai nga taw re ai majaw, lu sun za mya nga i, manu maka rai na, hkaja hkawm ai ni mungkan hta chyam taw nga hte rai, sasana ningli tum gat hkai na ngu ai lam hta mung, manu maka myit rawt nna, Madu Yesu Hkristu a na mungkan hte pru sa nna, mungkan htum ai hte shara shagu de hkra, lamu ga htum ai du hkra ngu ai dai ga hpe la nna, sasana myit n ja manu maka rawt ai ni nga ai rai majaw, sara kaba Yuda ta nung dai hta e shi gaw rai di na, shi lata la gaw India mungdan ga de sasana sa na matu, shi gaw hkrunlam hpe hkawm ai re. Rai yang gaw, dai ten hta ya na zawn bungli hte pyen di na, mungkan ga na wora hkran de e hkinghkawm hkun hte du ai aten na gaw n rai shi ai, sanghpaw hkrunlam hte hkrunlam shata mara gaw. Ya gaw shi Chyoi Pra Chyum Laika hpe azin ayang dai kaw hti ai hta gaw, ndai hkum ting hka kaw lup ai ngu ai ladat ladaw gaw, htup manu dik ai lam e, hka lup hkam ai ngu ai ndai hta e, Hkristu Yesu hpe lum la ngu ai ten hta, anhte a na lai sai ten na agang chyalang kapung kapam re lam ni mahkra hpe အလုံးစုံ အုပ်သိမ်း, hka hta e lup makoi kaw ngu gaw, dai hta anhte si mat ai ngu ai lachyum kumla hpe shapraw nna, dai hta rai pru wa jang, asak ningnan, asak hkawm sa lam ningnan langai mi hpe hkawm sa na matu gaw, grau na htup manu nga ai, ngu na hka lakri hku na hka lup hkam ai lam hpe hta n re ai sha, hka lup ngu ai hku na galu ai gaw grau na manu ai, ngu ai lam hpe shi byin la hkam la nna, India lu ai ten hta, dai ten hta anhte hka lup hpung ni hku na gaw sasana ningja hpe nnan shapraw wa ten rai nga ai. Dai ten hta e hka lup kaw na gaw sara kaba William Carey ngu ai ni gaw India kaw nga magam sai ni rai nga ai. Dai gaw shi India ga kabye ai hte, ndai sara kaba William Carey kaw e hka lup ai hku na shi hka lup hpe hkam la rai nna, American hka lup hpung ginjaw de shi laika ka i, ngai hpe nanhte hkraw n yang gaw, ngai hpe e, nanhte hka lup sasana na magam gun hku na ngai hpe e chyeju hpe masat ya mi, ngu nna, shi dai hpe e laika ka de na, American hka lup hpung ginjaw de nang shi hpe masat ya bai galaw rai di na, dai India ga gaw shi sasana galaw hpang na hkyen ai. Rai timung, anhte tamai gaw ta sharin ga na, Ashe India Company nga ne, British a Ashe India Company ngu ai, ndai langai mi nga. Dai ni hku na gaw American ngu hpe shanhte n ra, hpa majaw yang dai prat gaw colony prat re ai majaw, America maga de mung shanhte colony ni de na htum wa de na, nang de mung shanglawt lu magang wa de, nang de mung, dai gaw America ni bai sa shut na hpe shanhte n ra. Maga ni de bai rai jang gaw, dai kaw nga chyu re Hindu, Indian masha ni hku na mung, kaga nawku htum maga de shanhte masha ni e e gale wa na hpe n dawng ai majaw, sara kaba hpe shachyut dat ai jang gaw, shi hku na e, Myen mungdan maga de bai hkrunlam rawt wa hta e, lai wa sai 1813 ning, July shata 13 ya shi hta e, Myen mungga hpe shi sa kabye ai re ai. Dai ten hta shi a na asak gaw 25 ning sha lam rai shi ai ten rai nga. Anhte yawng chye hte maren, 7 ning na ai hpang she e, Maungnaw ngu ai masha langai mi hka lup du hkam da. Ya dai ni anhte Yangon ga du ga ni gaw dai Sumri Hpya Tawai, ya dai ni na Immanuela nawku htingnu nga ai, dai makau grup yin gaw sara kaba Zayat a e, hkrunlam masha ni gan ban sa la na shara dai langai mi gap la rai na, lai wa lai sa ni kaw na shi shawng nnan galaw ra gaw Myen laika hpe shawng sharin la. Shi gaw dai literature, tsa pe yi ya de sai na doctor degree hpe lu tawn da re ai majaw, masha langai mi a na tsun shaga lam hta e, ndai gaw hpa baw rai nga ai e, nan la, kariya la, nama wai te dana la, kariya wai te dana la, kang la, wi bat la, ya dai ni anhte Myen ni, anhte Myen mung gaw jawng lu wa le, tsam manga kaw na she dada ngu hpe sharin ai rai nga. Dai gaw ya ma sara kaba Yuda dan hku na e systematically sanit chya chya rai na, ndai hpe e anhte a matu lajang da yang, anhte a na Myen mungdan a matu Myanmar English Dictionary hpe shi dai ten kaw na kyu su hta ai rai nga. dai ni na aten hta e, kaja wa Myen ni pa na Myen ga hpe sha wa Yuda dan ram, ni sanit chya chya mangga sa na hkru mapyaw dam, dai hpe sha wa Yuda dan ram, dai hpe tsawm nna lajang. Nang ga galu ni hpe shi lu mahkawng la mat ai hpang gaw, chyoi pra ai Chyum laika hpe e ga byan ai lam hpe shi tingnyang galaw. Rai timung, mabyin gaw sara kaba Yuda dan du ai ten hta gaw, Au Myanmar pyi, Yangon dida kawat gaw, English ni zing na gaw, aten na gaw a gaw i. Rai gaw, Ahten Myanmar pyi ngu ai maga de gaw, ndai Baji daw, Metiya ji, nawku hkam daw hta aten rai nga. Rai yang gaw, sara kaba gaw, shi a na shara jahkrat ai gaw, nang Yangon kaw na me e, htaw nang Naypyidaw maga de rai shi shara wa la i? Dai aten na Naypyidaw gaw, Inwa Naypyidaw rai nga. Anhte Mandalay Yadana bung gaw, Inwa ngu dai hpang hpe Mandalay de rai htawt ai rai nga. Mandalay ngu ai mare pa garai n nga ai shi aten rai dai aten gaw. Inwa Naypyidaw gaw e sara kaba gaw Myen hkawhkam dung ai shara rai majaw, Myen amyu ni hpe sasana galaw na gaw, dai gaw manu nga ai ngu gaw, Inwa gaw shara wa hpyi la nna, dai gaw e, chyoi pra ai Chyum laika ni hpe gale ga ni hpe mung share ai na galaw taw nga aten hkying hta e, mabyin masa gaw, English ni a na bai mung up lung wa ai i, nambat lahkawng English mungkan majan bai byin wa na aten bai wa ang taw nga aten rai nga. Rai yang gaw, nambat lahkawng English Myanmar majan byin sa re ai jang gaw, Inwa tawai kaw nga taw nga ai shan sha hkraw ai maigan masha ni yawng hpe gaw, tashu spy shadu. Dai rai majaw, sara kaba na prat hkrun lam gaw, manu maka na shi prat hta na, tsinyam tsindam ngu i shinggyim masha langai mi hkam jan lu hta, shadawn chyin na hta, aw lai hkra rau dai de na, dut sha gaw rai nga. Aung Pun Lai ngu ai gaw, dai gaw, let mayun masha ni hpe kabai tawn da shara, si na masha e, let mayun masha ni hpe rau shara na ndai, tidan dut sha ni hpe tawn ai shara rai nga. Inwa kaw na Aung Pete du hkra ngu gaw, gyen 19 tsan ai shara. Dai kaw na sara kaba hpe, Inwa kaw rim rawng tawn da rai tinang, ya sara kaba Yuda dan na hkrup pat shi gaw anhte yu ai ten hta e, shana na ten hta bawng masha ni hprawng na tsang ai majaw, baw hkawk ai gyit hkun tum nna, ntsa gaw yawng hta hpe e, wan kaw e, dai lagaw katup gaw shawn tawn da tinang, lagaw marawng da tinang, shana shayup tawn da mabyin sa ni, hpang de gaw bai gyit hkun tum tawn da. Shwe chyum shwe ra hku hta gaw dik sai. Rai gaw, shi hpe Teining jaw gaw, Teining jaw gaw, let mayun htawng de sa ai, Inwa kaw na, Naypyidaw kaw gaw, dai sat kaw na masha ni, dai agam salang ni gaw, n tawn ai rai gaw, ya dai ni anhte Luka ginwang rung wang nga, Aung Pang Lai, ya dai ni hpa dai makau gaw anhte Judson Yuda dan ten law ngu na, dai gaw htum yu langai mi ga di na, dai gaw e, dai gaw jawng jaw na shara. Dai hte sara kaba hpe hkawm shangun ai ten hta, shan hkraw ni me gaw nawng e, i e, buk nat din ai rai gaw, maw za za rai gaw, anhte timung na gaw, lagaw lahpan ni hkalung ma ai. Dai gaw, Inwa kaw na, nang Aung Pang Lai du hkra, Aung Peng Lai du hkra nna, lagaw lahpan ai hkawm shangun ai. Anhte Mandalay na ginhkawng jan gaw gaw, i, manit 5 ram shinggan gaw, lu tsap yang, ma naw kahtan ting yawng hkat na zawn nga hkyet ai, ginhkawng jan gaw. Ya na zawn gatara lam nga mung n rai, marawng marang, hpung su mi nga ra nga, anhte Myen ni tsun ga, maka, manu ai lamu ga hpe lai di. Dai hta shi hkawm wa ai ten hta e, shi lagaw ni gaw yawng sai ram ram nna yawng ri ma, yawng ga maprap ma. Dai majaw, mala la yu n jin mat ai, gala mahtang mansha byi langai mi gaw shi a gumhkaw raw la nna, sara kaba na lagaw hpe ahkang ya ai. Rai yang gaw, Inwa kaw nga taw nga ai nga ma mung i, madu jan, madu wa lahku byin sai rai gaw, Aung Pang Lai du hkra bai hkan sa ai. Dai ten hta shawng nnan sara kaba yan ma ma na, ama lu ai aten rai ma, nga nga taw nga hkying aten rai nga ai. Rai gaw, ma ma na mabyin gaw manu maka tsin yang, mau nyet na tayaw hte nga yi Myen ni gaw, madu wa a myi man sha yu, rai di na, sasana hkrun lam hta hkan hkup bak nga ai ningrum ningtau, madu wa dan ngan rai nni nkri tsinyam tsindam hkrum nga ai hkying aten hta e ma shangai chyinghkai ra gaw, anhte nu ma ni she myit yu ga, myit yu shwe jaw. Ya gaw, nau myit law ndai majaw, sara kaba na madu jan ma ma gaw, chyu ni hkyet nga, dai ni ma ni chyu na matu n pru ai. Dai na ahara mung kadang dang rum sa na law i, dai yang gaw, nga nga hpe e chyu chyu ya ni law, ngu na, kaga, dai makau grup yin na kanu ni chyu chyu nga ma ni hpe chyu hpyi jaw yang gaw, gara kaw dan nat rik sa masha re ai hkrum nhka, anhte Myen masha ni gaw, achyang mang mang re rai, wora gaw la la hkraw ngu gaw, woi hkyen hkalung ai na bai hkraw taw bai rai rai jang gaw, kadang mung chyu chyu yang, shan yan na ma nga gaw, nga ma. Tsinyam tsindam ai gaw, e, ma gaw, sara kaba ai, ndai chyum hpyan tawn da sai, chyum laika buk ni hpe mat mat na mung tsap na, bunghkung kata gaw, e, nun hte na, htu bak ai ni na, bunghkung chyu ni hkye da ai, nga gaw, i mabyin sa. Shan na prat gaw dai hte kyen na dan ram, dan Kasha kaba gaw shi a na hpang daw na ladaw hta e, shi matsing masat ai lam hta tsun ga nga yang gaw, hkrit daw dat na hkawhkre e, dai ga hpe shi myit hkrit ai. Gade daram myit ru jang ai rai nme, gade daram myit hkyi lit li jang de shakut ai kun n chye. Dai hte shi tsun tsun ai ga hta e, hkrit daw dat na hkawhkre e. အမိမြန်မာပြည် လွင်ပြင်၌ ပျိုးကြဲ၍ ဇိအုန်တောင်၌ အကျွန်ုပ် ရိတ်သိမ်းမည်။ Madu Yesu Hkristu na matu shi a na nawng jau lam hpe shi dai kaw ga ai. Dai Let Mayun kaw gaw, bayin na tingming du sai nga hta gaw, တောင်းစွဲ နေမကွယ်မီ သုဿာန်ခုတ် ဓားခုတ် သတ်စေ nga dat sai kaw na gaw, dai ni hpe gaw, နေမကွယ်ခင်မှာ ရွာနောက်ရိုးကို ထုတ်၊ ဓားနဲ့ခုတ် သတ်စေ rai nga ni. Sha kaba dai zawn re hta nye ya Yuda tan nga na gara ten hta mi sa shaga na gaw hkyen n lat na, gade she myit hkyi taw na gaw, sha mu lu n jin gade, dai tsin yang. Nkau tsun yang gaw, Madu jan hpe mung roi rit ya ai, madang hkra pyi matut sha ai, ga ma ka ma ai. Dai zawn e mabyin masa hta shan yen na mabyin gaw, Karai Kasang na mauhpa hte shan lawt ai gaw, nambat lahkawng, English Myanmar majan pru wa ai hta e, ran dabu sa chawng na anhte tsang manga kaw sharin ai re ya, tamai mi ma tamai sharin mi malap sha kaw na sa. Ran dabu sa chup bai chup na anhte gaw, bada pyan masha n nga ai gaw hka, Myen laika hte English laika hpe kaw lakai chye na gaw, sha wa Yuda dan langai hte shet na. Madu law dai daw, အောင်ပင်လယ်မှာ အကျဉ်းချခံနေတဲ့ ယုဒတန်တစ်ယောက်တော့ လုပ်နိုင်လိမ့်ပါလိမ့်မယ် အရှင်ဘုရား။ အဲ့တော့ မောင်မင်းတို့ ထုတ်စေ ဒီလူကို။ Shapraw ai na sha kaba na prat, dai anhte hti lai wa ai ran dabu sa chup ai na, ga byan kaba gaw sha kaba Yuda dan rai yaw. Dai kaw na she shi prat ladaw gaw, hkawhkam wa, dai ran dabu sa chup ngut ai hpa ma, အလယ်ပိုင်းမြန်မာပြည် gaw rawng sha mat sa gaw, English တတိယမြန်မာစစ် kaw she anhte မန္တလေးရတနာပုံ နေပြည်တော် hpe, Thibaw Mindar lam hta gaw lawm mat ai. Dai jang sha kaba na ladaw ting hta gaw, loi mi chyawm gaw htup manu mat ai. Dai majaw shi gaw, Inwa kaw ma shi n nga sai, dai majaw Mawlamyine Tang Hpyu Zayat de shi htawt ai tinang, langai kaja mat ai gaw, dai jang printing press ni mung grai hkrak taw sai rai majaw, dai ni na anhte hti nga Myen Chyum Laika hpe hti ai gaw, 1850 lu hkra rai nga ai. Dai ladaw hta e, sha kaba na ningrum ningtau mama N gaw, shi pru wa ai ten hta gaw, grai na hkum wa n jin mat sai, dai majaw, sha kaba htawng na pru wa hte n nga mat ai. Dai hpang e, mama Sara ngu ai hpe bai shi hkungran la rai nna, mama Sara hte kasha lu ai, rai timung, mama Sara ma asak n galu ai majaw, Tang Hpyu Zayat gaw n nga mat ai hpang e, sasana sara ma i dai ni na gaw, yu ji rai nga ai Emily hpe bai hkungran rai tinang, shi a prat ladaw hta e, Myen mungdan kata kaw na tsin-yam tsindam nlang hte hpe e, shi hkam sha rai nna, dai ni anhte a matu shakut shaja lai wa gaw, dai ni anhte yawng hkra hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam ngu hta hkawm sa lu na matu, sha kaba gaw shawt ai re. Dai gaw, sha kaba sa nga na, nawng daw jau nga ladaw hta i, Kayin ni hpang de sasana sa nga zawn re ni, anhte Jinghpaw ni hpang de sasana, Hkam ni hpang de sasana sa zawn re nna, dai ni na anhte Myen mung masha ni yawng a na, kabu gara shiga hpe shawng nnan tsin-yam tsindam hkam let hpang dat ai gaw, sha kaba Yuda dan rai nga lu ai. Anhte ni Yuda dan masat laban nhtoi hta e, sha kaba tsun ai ga, hkrit daw dat na mahkaw hkye ni, kalang lang dinghta mungkan ga ntsa na, mying hpaw kaw tsun ai, mabyin masa lam hta e, anhte na makam ni byawng mat na zawn nga ten hta e, nang ngai anhte nlang hte gaw sara kaba zawn nna, Hkristu hpe asi yu ra ai. Ngai hkrung nga gaw, Hkristu a majaw re ai majaw, nye a na sumhkawm sa lam nlang gaw, Hkristu a matu ngai gara hku hkrung na re ta? Anhte san mai ga san nga, dai majaw dai ni na mungga ga baw hpe, makam masham hta sadi dung ai lam ngu na ga baw jaw nna gaw, ndai a majaw rai nga mi ai re. Mahte a kabu gara shiga laika hpe anhte hti dat ai aten hta e, makam masham lam hta matut nna shingngam shakang ra na matu, shi a na special hkawng hpe Madu Yesu gaw mungkan ga de shawng nnan dat ai hkrun lam langai a lam hpe matsing tawn da ai re ai. Dai ni nang ngai anhte yawng hkra hte gaw, Madu Yesu Hkristu a na marang e sha hkye hkrang la ai chyeju ngu hpe anhte lu la sabaw ai ni re ai majaw, dai hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam hta Hkristu a matu anhte gara hku hkrung na re ta? Dai majaw anhte a na ndai lam hpe jaw yang makam lam hta anhte sadi dung nga na matu gaw rai na hkra nga ai. Hebre sara wa gaw Hebre 11 hta e makam masham ngu ai hpe e, shi lachyum shaleng ai hta, makam masham ngu ai gaw myit mada ai rai ni a lam, myit mu myit hkut ai. We are confident about what we are expecting for. Anhte myit mada nga arai ni hpe myit mu myit hkut ai. Ya dai ni nang e anhte Hkristan ni a na singawm singawm na jahtum jalai na myit mada lam gaw, htani htana asak hte kapyawn ai sumsing a na sadi wunli she rai majaw. Dinghta mungkan ga ntsa hta e ngai ndai mawdaw kaja ngai n lu shi, nta kaja mare n lu shi ai, nye a na sut lu nga mai gan chying a, ngai pyaw hpa lam hkai hpa ni naw n lu shi chyen shi re wa ngu na, expectation tawn da hta grau nna, anhte a na singawm sa lam hta e, dai sumsing a sadi wunli gaw myit mada lam, ndai hpe myit mu myit hkut ai lam, dai hta sha n-ga, Karai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn ai re. We know someday, Karai n mu lu shi ai arai ni a lam hpe tau chye. Dai majaw, Chyum laika hta e shinggyim masha ni a hpan lajang ai lam hpe tsun ai, jahtum jalai na lam gaw, shingran laika hta anhte yu dat ai, the greatest hope that is in heaven rai nga i. Sumsing lamu a na mungdan na lam hpe anhte Karai chyawm gaw n mu yu shi ai timung, ndai kasa Yawhan hku na trajectory i, Madu Yesu Hkristu shi hpe jaw ai shingran hte rai nna, anhte hpe hta shadan shadaw nna, rai chyawm gaw n mu yu ai yaw, rai timung, de a lam hpe tau chye tawn ai, lani mi na nhtoi hta e, anhte dai hta e lawm lu na re, ndai myit mada lam hpe tawn ai. Kalang lang anhte gaw magam ni gai hkyi nga, anhte bai shawng ya, anhte kashu kasha ni hpe bau hkra shi, jahpat lam hpe anhte galaw nga ai hta. Rai chyawm gaw, n mu yu ai timung, tau chye tawn na, aw, nye kasha shi maning she rai wa yang chyawm me gaw, ngai shakut ai lam chyawm gaw, aw, ba hkoi sai na, nga i. Tau chye tawn da ai rai, n byin shi lam hpe shawng kabu nna, anhte na hkyi ai ba lam ni wa tsang mat nna, de a matu n-gun la ba hpe shachyen na matu atsam pru wa ai, tsawra ai nu wa ni. Dai ni anhte kamsham nga makam lam hpe sara kaba Yuda dan hte e, anhte a matu gun sa ya, sasana ningli gat hkai ai, sasana sara kaba ni a nawng jau lam hta anhte prawn sagaw ai hte, dai lam hta anhte kaning rai na rai ga taw? Mahte a laika daw kaba 10 hpe anhte hti dat yang, Madu Yesu a na shangun shatsam ai lam ga lam hpe anhte sape ni hta e mu. Ndai gaw nambat langai lam na shangun shatsam ai rai, Madu Yesu Hkristu na. Tawng ya mi kasa, dai gaw, daw kaba 10 hpe lata tawn ai, kasa ndai sape 12 a na mying hpe ga, shanhte hpe e mungkan de pru sa nna, dai kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu nambat langai lam dai hte rai nga. Dai 12 hte hpe Yesu shangun dat nna, shanhte hpe tsun mu ai gaw, tara maigan ni a lam hta e hkum sa myit, Samari masha ni a mare hta mung hkum shang myit, Israela amyu hta dam mat wa ai sagu ni kaw shawng nnan sa mu, pru hkawm wa yang, sumsing lamu na mungdan gaw ni wa magang ra ai, ngu nna hkaw tsun dan mu. Shanhte hpe mauhpa matut na hti wa yang, mauhpa myit kumla machyi makaw ni hpe shamai shatsai ya, myi n mu na, na hpang ni hpe e, bai mu lu na ahkang, bai na lu na ahkang hte e, hkawm sa hkawm wa yak taw nga ni hpe bai shamai shatsai ya na, mauhpa lamik kumla ni hpe galaw lu na matu atsam ningja ni a lam hpe shanhte hpe jaw ai. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, yu wa ai ten hta, jahtum hta e, Mahte hkun matsat lu ai ten hta, Madu Yesu sumsing de lung wa mahka hta e, nanhte pru sa nna masha amyu kaw shagu hpe sape shatai, kadai a sape wa rai nga ai? Shi a sape, shi a sape ngu ai lam hta e, hkam la lu na ahkaw ahkang lam ni mahkra hpe e shi hpaw hpyan dan tawn da nna, dai lam de nlang hte hkan nang hkan tsang, dai nambat langai hta. Dai ni nang ngai anhte a na singawm sa lam, dinghta mungkan ga ntsa anhte chye lap ai pra ni. Why are you here on earth? Nga laika buk langai hpe sara kaba langai mi ka ai ten hta e, kaga amyu ni a matu gaw n chye ai, rai timung, Karai Kasang a amyu ni hta, Karai Kasang a magam bungli yaw shadawng shada lam hpe dinghta mungkan ga ntsa hta anhte hpe jaw tawn da ladaw hta hkrang shapraw na matu re. Ya na Madu Yesu tsun ai dai rai nga. Dai majaw, dai ni nambat langai kaw na, sara kaba Yuda dan masat hpe gasat dingsat let, na dai ni dung nga nhtoi hta, anhte myit yu na, oh. Dinghta mungkan ga ntsa hta e, Karai Kasang hpe n chye ai ni a matu yaw shadawng shada lam kata, du na destination e, jahtum jalai na hkringdat kata re, shara kaw ni rai timung, nang ngai anhte na singawm sa lam hta, Karai Kasang a chyeju hta ya ngai galaw kanang ga ngai sa taw nga. Dai majaw anhte Hkristan gaw nawng e tsun taw nga, htani htana asak a hkrun lam, htani htana asak a singawm sa lam. Dai hkrun lam a na jahtum jalai na hkringdat gaw sumsing lamu rai. Dai hte sa nga ahkying aten hta anhte ni wa Karai Kasang shangun shatsam ai lam hpe, ya na gaw e, Mahte laika daw kaba 10 hta tsun ai hte maren, anhte pru sa na dai mungdan na lam a sakse tai na matu, anhte hpe matsun da she rai nga ai. Dai rai majaw, anhte langai hpe a na myit mang dat ai lam ni, anhte a na tsun shaga dat ai lam ni, anhte galaw gun hpai nga ai lam ni hte anhte hkawm sa nga ai hkrun lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe e htawng madun ai, Karai Kasang a mungga hpe sakse shapraw ai gaw, i rai nga ga ai kun? Nambat langai hta anhte myit yu na matu grai na ahkyak nga ai. Nambat lahkawng hta e, Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe dai hku dat dat dai dat galu na tsang ai majaw ngai daw kaw i, gumhpraw jan gun n ra ai daw hkrawng hta mi hta hpai la nna hkawm mu nga ai rai nna, nanhte shang wa mare hta hkap hkalum ai ni hpe nanhte dai hta e atsawm sha rai nna, i kabu gara shiga hpe hkaw dan mu, malala ndang talam nga ni hpe chyawm me gaw, shanhte kaw na bu hkawm mat nna, nanhte hta lagaw hta kap nga nhpu ni hpe ba ahpu kau da nna bu hkawm sa mu. Malala asak mi wa na tai yang gaw, nanhte dai mare kaw na pru wa mu nga matsun maroi lam ni. Plus, hpa baw tsun na, nambat lahkawng hta, dai ni nang ngai anhte nga nga ai mungkan na mabyin masa gaw, n hpru n mai ai agaw alau hte hkyen law ai mungkan re ai gaw hpe, Yesu shadum da chyalu sha, asak ya rai shi sape ni. Sape ni a na singgawm sa lam, sadi maja lam n nga ai sha, hkawm sa na hpe Yesu n ra nga ai. Anhte atsam ningja hte makawp lu ai daw nga, anhte atsam ningja hte makawp lu ai daw nga ai. Dai zawn re ai, dai jahtum jalai makawp maga bausin lakawn lanawn let chyeju jaw ya, Karai Kasang sha re ai ngu hpe, shanhte hpe naw shadum dat ai. Daw kaba 10 kaji 16 hta e yu mu, jahkyawn ya ka-ang hta sagu ni hpe zawn, vulnerable nga i, English kaw gaw, manu mana na hti hkai sha na loi law ahte ni hpe zawn, jahkyawn gaw malala matse labe, kawa sha na matu always ready rai nga, always hungry animal nga i, jahkyawn ni gaw, galoi mung hkru ai wum ni n nga gaw, aten tup i lama mi, dai na htan ju kahtan hkawm di na hpyen ju galaw. Dai ni a lapran hta na, sagu ngu gaw, du sat kaw na, the most unprotective animal. Sagu re ai wa hta, nta gaw, nta ba n chye wa sagu ni, lam dam mung loi dik rai, anya mung mung dik rai, dai majaw, sat na matu woi sa wa di ba, ndang kalang n chye galaw gaw sagu rai nga. Dai majaw, Chyum laika na e sat kau hkrum na sagu zawn n chye nga gaw. Aten jang YouTube kaw she yu yu mu, New Zealand na sagu ni mungkan hkying shabra ai gaw, sat kau na re mung chye ai, mawdaw ntsa na kai kai pyaw na hte hkan nang ma anya ai ga le sagu ni a na hpe. Ya na gaw e, jahkyawn ni a lapran hta sagu ni hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun da made ai, dai rai nna, nanhte gaw lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu. Anhte shinggyim masha ni lang ra dik ai ga hpe Yesu, mabyin masa gaw anhte a na, shinggyim masha ni a na nga pra masa gaw, manu mana hten lun hten za lu ai lapran hta re lu yaw, agung alau ma law ai manang wa hkayem jang pyau re ai de hkan nang chye sagu, anya ni zawn wa rai malit dai re lu. Timung, chyoi pra ai Wenyi ngu ai, Karai Kasang anhte hpe shadum jahprang tawn da lam ni hpe anhte myit dum dam ai rai gaw, lapu ngu ai gaw zai ladat hpring ai i, pari ye hte seng na tsun wa jang, lapu hpe la shadawn tawn rai sa ma, hpaji mu. Lapu zawn zai rawng ai hpaji byen ya, ကောင်း၏ မကောင်း၏ ဝေဖန်ပိုင်းခြားဆန်းစစ်နိုင်သောအရာကို ပညာဟုခေါ်သည်။ Ngai gara hku chye galaw na ngu hta grau nna, dai chye galaw lam lachyum rawng na matu gaw, n kaja hpe jasan kau nna, kaja hpe chye galaw ai hpaji chye mu. Anhte mare gaw e, manu mana hpaji janmau kaba gup wa ni shawng e ngai mu ga ai. Rai timung, n kaja hpe chye ning dai hka, nang hpa malu masha hpe sa tau la kau jang gaw, shi hpaji wa kaman li lam rai mat nna, lachyum n pru mat. Dai wa na hpaji wa alaga wa rai lu ai ma i, mare ning jawm jawng sat ai hte shi matut sha. Dai majaw, nambat langai gaw, anhte hpe Chyum mungga gaw shun ya, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam gaw hpaji byen ya npawt rau, Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa jang, kaja hpe yen gaw nga gaw, kaja hpe chye gaw nga nga gaw den, tsawra ai nu wa. Dai majaw, anhte hpe dai ni mungkan hta e, wora mung hkrit ra, ndai mung hkrit ra, hkum tsang nu wa, ya sha ngut na n rai. Mungkan ga htum ai ten du hkra, Satan naw kawan hkawm nga ai ten du hkra gaw, anhte a na ap prat ni wa. Ya nang Madu Yesu shadum dat ai hpa, jahkyawn ni a lapran na sagu hkalung ni hpa re ai hpe myit dum dat ai na, oh, nye a prat hta e, Madu Yesu Hkristu ngai hpe shadum jahprang tawn da lam ni hta sadi maja sadi dung ai hte rai nna, anhte na singgawm sa lam hpe gara hku gaw bang na ngu gaw, dai ni na aten hta e sakse tai na ngu nna, myit n chyan shaw nna lahpuk lahpaw shawt magang wa ai hkying aten hta e, anhte myit dum let, sadi maja lam hte rau rai nna, sadi dung ai ngu ai ga si hpe e, lapu zawn zai rawng nna, hkrudu zawn sumnung ai masha ngu ai i, tinang singgawm sa lam hpe chye maka ai tsam langai mi hpe e, gaw gap na matu rai na ahkyak ai. Nambat kaba 3 hta e, sadi dung ai hte e, kamsham nga ra na ngu ai lam hta e, majoi chyai la ai Yesu n tsun da ai. Anhte hkam la hta chyeju gaw kaba la nga ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai lam hta e, nye a majaw, masha nlang hte gaw nanhte hpe n dawng nyawt na myit dai, rai timung, hkum hkra shakut sharang ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai, kaji hkrum gaw. Jahkyaw ni a lapran hta e grau bang dat ai hpa gaw rai taw nga ai, rai timung, if you know how to survive with the word of God, Karai Kasang a mungga hte anhte singgum sa lam hpe maka let, zai rawng ai hte rai na, anhte Hkristu a nat sakse chye tai let sadi dung ai rai yang gaw, hkye hkrang la hkrum na re da law, kalang lang anhte ni i ga manu ai jahta wa wa rai. Gai galaw dung wa jang, manang na ga hpe anhte wa a hta la nna, dai gai galaw magang lu sai lam hpe anhte ni break off shayawm wa na, rai wa ra re re lu yaw, ngai galaw shadum ai, nu wa ni dai sa dan she re lu yaw. Manang langai mi nang hpe sa jahpoi dat, manang langai mi nang hpe sa asawng dat, manang langai mi nang hpe ga manu ai tsun dat ai marang e, na Hkristu a matu hkrung nga ai, nye a Hkristu a matu hkrung nga ai hpe shayawm kau dat jang, nang ngai anhte gaw sadi dung kangka ai ngu ai hpun da kaw na automatic hkrat mat sai ngu hpe dum dat. Nang ngai anhte gaw Satan hpe sum mat sai she rai nga ngu na sawn la na lam rai nga ai. Dai majaw Yesu nang gaw tsun ai, jahkyaw ya na lapran hta gaw, nang hpe hpyen na, ngai hpe hpyen na, masha law ai. Sara wa Yuda dan lapran hpe na yu ga, kadye daram tsin ya ma ai, hprawng ai ni, na mat na zawn na ten ni law law nga gaw. Rai timung, dai aten hta shi myit dum ai gaw, Hkristu Yesu Hkristu a tawt ta mahkaw hpe ni, Yesu a matu shi myit ai rai majaw, shi sharam jin ai. Dai majaw sara wa Yuda dan na jahtum jalai gaw, shi gaw dai ni na dinghta mungkan ga ntsa lup shara wa n lu ai rai nna, 1850 mying du ai dan na shi na sinwawm ma ai n kaja ai, n-gun n rawng mat ai majaw, shi hpe e, mama Emily gaw America hpe woi wa let na, sisi gaw lajang na matu, sara wun gaw matsun ai san seng ai bungli ni hpe mi lu chyu rawt ai jang gaw, nan bai mai wa na hten gaw, ngu di na. Dai majaw hkrun lam woi hkawm ai ntawn gaw e, panglai kaw nsa hti nna, panglai kaw nsa hti ai ni hpe gaw, e, dai gaw panglai kaw sha jahkrat kau ra, ya dai ni na madang tsaw ai sanghpaw kaba ni ngang chyawm ai gaw, e, moi mang ni hpe ga sha ya krus jaw hkawm ai mu ga, panglai kaw jaw kabai bang da sai le, krus kaw na shanhte a na ndai mang tawn ai mortuary sha nna, tip dai prat na wa hka, yige tit ta de nga, n rai hpang nga, rai gaw, mang langai mi hpe shata mara gaw sanghpaw ntsa htaw ganet hkawm na gaw, n mai dim nga gaw, sara wa na moi mang hpe panglai kaw she jahkrat kau ra madat re ai. Ya na gaw, anhte hpe asak jan tsun ai lu, masha ni nanhte hpe asawng asang, amyu myu nga na, achyaw achya nga na, Karai Kasang a na magam bungli hta, ya she ap dawng daw jau nga, mali manga ni nga wa sai nga jang, anhte n kam wa sai law, ngai chyeju nga gaw, n byin ai, ya ngai na taw nga. Karai Kasang gaw nang hpe ngai hpe ndai machye machyang jaw tawn da ai. Anhte a na lit gaw jahtum du hkra, sadi dung nga na matu rai. Matut na tsun ai hta e, hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat kau ai ni hpe hkum hkrit mi, dawng ji 28 hta. Ya ndai gaw sape tai jin ai chyau hpe asawng tai au ngu ai hpe, Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe mungkan de rai n dat shi ai ten hta tsun dat ai lam rai nga. Myit masin hte hpawn hkumhkrang hpe ngarai mung hta jahten kau ai wa hpe grau nna hkrit mu, Satan hpe hkrit mu, nga rai nga. Myit masin hte rau na anhte hkumhkrang hpe ngarai mung de e jahten kau lu ai wa hpe madaw hkrit mu. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan, hkrit hpa law ai mungkan de, ya sha wa shadu i, lai wa sai, 2000 ning jan hta, Yesu de, shi sape, 12 nga naw nga ai ten hta, dai 12 hte hpe matsun ai lam rai lu yaw. Dai ni nang ngai anhte hkalup hkam na masha shagu Yesu na sape ni re. Yesu shi sape ni hpe tsun ai ga hpe dai ni anhte dum ra na re. Anhte a na nawng jau mayu ai myit masin ni hpe e shaza na Satan gaw maw nga ai gaw. Anhte a na nawng jau mayu ai machye machyang hpe shapan na lam hta e, n jaw n ang ai, myit sawn ai lam hpe e, tu kaba shangun na matu Satan gaw matut maw nga na re. Karai Kasang a na matu galaw mayu ai anhte n-gun lagaw ni hpe yawng mat hkra, Satan gaw matut na naw dingsa taw na re. Anhte a na Karai Kasang a myit ra lam hta hkawm sa mayu ai lagaw lahkam ni hpe n gye mat hkra, Satan gaw matut na naw lam woi shadang nga na re. Dai zawn re ten hta anhte dum ra na, oh, kaba la ai chyeju, kaba la ai sali wunli hpe Karai Kasang gaw anhte dinghta kaw naw hkrung nga ai ten hta e jaw da magang sai she rai nga ai, gaw hpe myit dum let nna, dai hta anhte singhpawm sa lam hpe e matut hkam zing ga. Dai ni ngai lata da hkawn gaw 150 rai nga i, ndai promise hte seng nga i, standing on the promises. Dai mungga hta e anhte kamsham let, dai ga sadi hta anhte nga ai. Rai timung, lam amyu myu gaw 153 de kade mat ai, grai grai kabu ai. 153 gaw nye prat dai nawng hta ai rap kyem hkawn rai. Yesu hte ngai sha, lam ni anhte hkawn na re, wa. Dai mahkawn hpe hkawn ai, anhte myit dum ga. Shi chyeju anhte lu la sai re. Lamu lam hkawm nngai. Pyaw htum shara de du hkra nna anhte hpe lakawn ya, myi n mu jan Hpali J. Cross bai tsun ai ga. Dai ni sara kaba Yuda dan hkum sat ban hpe, sara kaba Yuda dan zawn, Hkrit daw atat a mahuk hpe ngu ai ga si hpe anhte kraw lawang hta e zing la let, Karai Kasang ndat da ai jahtum na aten du hkra nna, Yesu hta sadi dung ai makam hte rau sha nna, Yesu a sape sakse ni, mungkan htum ai aten du hkra nna, anhte matut nna hkam ga nna, ga sawt ai hkum de yu ai, yawng myit yawng nga ga.